Komanya mogoso nogotegerera more, mochie kororigwa okinyi, okinyi esambo, sambo okabioma, kabioma otabichi, tabichi omosambari, mosambari omorito. Baas toratigera iga. Thank you so much. Asante sana Sorobi, thank you so much. Bono Nyakundi iga arenge iga lakini just wega ewa itari oke. Enguba ya mwanyagetinge omogusi, engako y'amang'ana pi atari koera. Nanyorire amaiga korwa ase omosani bw'omong'ina Getena, omokungu sana, okorokwa Job Nyangenya Bwomanga korwa USA. Ntarachi gokwana. Ntwarenge amo omonyaroka ochote korwa Amerika agacha korera omogaka oyo. Winnie na mokwa mbaragake omotenene igoro baadaye. Inche nkorokwa Lawrence Nyakundi, nonya togokora omong'ina Getena omoorobia okorokwa ng'a Boka, Boka, mobone ng'a ng'anchire gaki in one minute because omogaka oyo was my very good friend. Nyatindo ekero Getena agocha nka abanto mbabere akomoboria, Moisori Nyakundi mbuya are? Moisoisoro b'emiare namang'ana gokwana, Omogaka oyo Raila igo twatigete koba abasani ba Getena tokaba abasani b'omogaka oyo. Intwe buna bono egesa obeire omosani oito sana, naende obeire omogaka twanchete egekone. Gaki igo twacha tari kwa niaba ya Getena bweka, kwa niaba y'omogaka oyo Nyatindo orarire aa. Before he died, atarachi gosira, agateba ng'a toche bwoye torie embori. Ekero twachete aiga, nomong'ina one twachi komorora. And by the way, for the record, Father Obaigwa nere ombangete, tabisi nare kobaiga. Nere ong'ete enyangi akang'a nomong'ina omwakera Father chinkobi. Angotindi iga Father, nere ombangete Father, Father Obaigwa. Father Obaigwa ngocha konyora ande embori nkorentere, omuya ore. Onye tari angotiri people. Ang'ete enya, akambanga, agancha naki nkorenda omong'ina. Tari omonto omuya? Kigo ogokoika Father ominto, Father ominto, ote mbuya mono. Thank you. Number two, muratiga nkwane gaki because I will not get an opportunity to talk. I have so much respect so mwaka Nyatindo. But I have so much respect ase Mamioro na Geteni. Ase eng'encho gaki abasani mo kobua emeremo togokora. Inche notema ntobwati mechando, inche na Adudusi ntobwati shida, boka boka yabo Enchera yaito twaumerana maambia, naki toratware emechando onye togokora egasi na getena na monwe ore maoro omosani one kwanza one ebundi are engiya sana mwamoa egasi okore nyanchera nkore iga ase eng'encho mwachire ase amasikani amanene mbuya mono naende Nyasae abasenie ase eng'encho gaki intwe buna abatangazaji buna abarabia ntobwate bokong'u bonde bwensi Aye chora egepindi kiao, chora eredi yao, lakini twensi tokore ki? Ane. Tokore ki? Tokore ki? Tokore ki? Gusii lasima ebe eyemo, ere yonsi ere bobe. Kibagende oyo nomosani oito, eh, Deputy Governor omosani one, kaka igaa na uncle yane, yaani tomenye buna omogusii, twanchane, Tosikane, tomenye abanto abamo. Mwanchire igo? Yes. Omosani ogetene okorokwa Fred Matiang'i obokwanire. Mwanchire amaiga aya? Mworokie iga arore. Mwanchire amaiga Fred Matiang'i? Achiche? Tobange isi? Ere buya gose ere bobe? Matiang'i ee! Matiang'i aa! Intwe buna omogusii lasima totige obworori maega Tomanye gochaka iga twebange buna ecommunity ase eng'encho intwe nabanto abamo. Ere buya gose ere bobe? Na intwe buna nkwenda bonchari mogosa korora. Banchari mora? Banchari mora? Omwatamba omoinare. Ng'oro keng'ira ase amaboko.